Grzegorz Chyży, Róże Ogrodowe, witajcie. Dzisiaj bardzo ważny, najważniejszy w całym sezonie komunikat różany. Mamy połowę lipca i ten szczegół, o którym Wam dzisiaj będę mówił, jest niezwykle istotny do tego, żeby Wasze róże w ogóle dobrze przeżyły i żeby się bardzo ładnie rozwijały, żeby na koniec sezonu były większe, ładniejsze niż są teraz. Powiem Wam o jednym bardzo, ale to bardzo dużym zagrożeniu, największym zagrożeniu, jakie w tym momencie istnieje, nie tylko dla róż, ale dla wielu innych roślin, które macie w ogrodzie. Zaczynamy. Słuchajcie, połowa lipca, kiedy mamy wysokie temperatury, kiedy mamy ciepłe noce, kiedy dzień jest bardzo długi, to jest najlepszy okres dla wzrostu róż. To są warunki idealne i lepszych nie będzie. Wobec tego róże teraz powinny mieć najmocniejsze przyrosty, powinny wyglądać tak bujnie, jak te tutaj, tak? Ale jest jedno olbrzymie zagrożenie, które może spowodować, że róże kompletnie przestaną rosnąć, nie zakwitną już kolejny raz, a nawet zrzucą liście. Tym zagrożeniem jest przędziorek. Cały ten sezon jest niezwykle, bym powiedział, obfitujący w zagrożenie przędziorkiem. Zarówno róże uprawiane na kwiat cięty w tunelach, w szklarniach, jak i te uprawiane w ogrodzie, inne rośliny, za które Wam pokażę, przez specyficzne warunki pogodowe, a mam wrażenie, że przez suchy kwiecień, bo wtedy już się ten problem zaczął, a potem przez wysokie temperatury, które nastały z początkiem lipca, po prostu ten problem eksplodował. I teraz jest tak olbrzymia presja przędziorka, że jeżeli nie zaczniecie działać, to jest duże prawdopodobieństwo, że Wasze rośliny, nie tylko róże, w ogrodach po prostu zmarnieją. I powiem Wam, jak rozpoznać przędziorka i co zrobić, żeby uchronić Wasze rośliny. Jakie róże najbardziej narażone są na zaatakowanie przez przędziorka? Stoimy tutaj przy różach, które stoją w miejscu po prostu idealnym. Tu są idealne warunki do rozwoju przędziorka. I te rośliny właśnie zostały zaatakowane przez przędziorka. Co on powoduje? Powoduje żółknięcie liści. W zasadzie liście przestają asymilować, przestają pracować. W skrajnych przypadkach te liście opadają i mam od Was takie sygnały. Przysyłacie mi nawet zdjęcia, a nawet przysyłacie mi w liście, w kopercie listki róż z ewidentnie objawami przędziorka. Wszystkich, którzy chcą więcej się dowiedzieć o przędziorku, odsyłam do filmu, który jakiś czas temu zrobiłem o przędziorku. Tam jest bardzo dokładnie wytłumaczone wszystkie szczegóły. Dzisiaj krótko chcę Wam powiedzieć tylko, jak rozpoznać, jak zwalczyć i co się stanie, kiedy nie będziecie zwalczać. Jeżeli patrzycie na liście i one wyglądają w zasadzie prawidłowo, to może się wydawać, że problemu nie ma. Ale przyjrzyjcie się im dokładnie. Zwróćcie uwagę na te liście, które są niżej, tak jak te. Widać, że na nich pojawiają się już pewne dziwne objawy. Tutaj robi nam się coś oliwkowo-żółtego. Tutaj tak samo wzdłuż tego nerwu. Tutaj też. Ten liść też jest specyficzny. Podobnie z tym liściem, tak? I wprawne oko bardzo łatwo dostrzega takie zmiany i my wiemy już, o co chodzi. Jeżeli obrócicie tego liścia, to tutaj są objawy żerowania, martwe osobniki, bo to już są martwe, jaja. Wzdłuż nerwu głównego one się po prostu zaczynają zasiedlać i potem rozchodzą się po całym liściu. A tu Wam chcę pokazać wisterię. Jeszcze nigdy nie miałem tutaj przędziorka na wisterii. W tym roku on tutaj jest. Zobaczcie, tutaj najlepiej na tym liściu widać pierwsze takie charakterystyczne objawy. I jak obrócimy ten liść do góry, tutaj już jest, że tak powiem, sprawa trochę załatwiona
i nie widać tych osobników, ale to są objawy charakterystyczne dla przędziorka. Tak samo tutaj, takie punkciki marmurowe. Widzicie? I tutaj był przędziorek. Jego już prawdopodobnie nie ma, dlatego że tu był wykonany zabieg i ja Wam powiem, czym ten zabieg wykonać. Chcę Wam też pokazać przędziorka na ogórkach. Zobaczcie, takie charakterystyczne zmiany na liściach. To jest objaw, zaawansowany objaw przędziorka, który tutaj żeruje. On się zaczyna od takich delikatnych, marmurkowych plamek na liściu i potem one, widzicie, w miarę upływu czasu, kiedy tego przędziorka na tym liściu jest coraz więcej, liść zmienia się w taki sposób. Natomiast jeśli chodzi o róże, to są dwa czynniki, które decydują o tym, czy przędziorek wystąpi, czy nie wystąpi. Pierwsze to, tak jak wspomniałem wcześniej, miejsce. Jeżeli macie miejsce słoneczne, suche, przewiewne, to prawdopodobieństwo występowania przędziorka jest większe. I druga rzecz to odmiana. Są odmiany, zobaczcie, Maxivita. Fenomenalna odmiana, bardzo ją lubię, chwalę, ale niestety ta odmiana jest bardziej podatna na przędziorka niż na przykład, zobaczcie tutaj, zobaczcie te liście, niż odmiana Gartenfreund. Tu mamy ciemnozielone, błyszczące liście, żadnych objawów przędziorka. Również Gebruder Grimm jest zdecydowanie bardziej odporny. Czyli mamy dwa czynniki. Warunki sprzyjające przędziorkowi i odporność albo podatność odmiany. Ale co zrobić, kiedy już ten przędziorek wystąpił? Jak sobie z nim poradzić? W filmie, który Wam polecałem, który nakręciłem parę lat temu, tam proponuję różne środki, ale dzisiaj chcę Wam zaproponować bardzo bezpieczny, można powiedzieć ekologiczny środek, który bardzo dobrze radzi sobie z przędziorkiem pod dwoma warunkami, o których zaraz powiem. Tym środkiem jest Siltak. Wielu z Was bardzo dobrze zna ten środek, dlatego że może być on używany do zwalczania nie tylko przędziorka, ale na przykład mszycy, skoczka. I nie jest to środek oparty na substancji czynnej, jak klasyczny pestycyd, ale on działa fizycznie, unieruchamia owada i ten owad po prostu umiera. Tu akurat pajęczak, nie owad. Ale powiedziałem, że ten preparat działa bardzo dobrze pod dwoma warunkami. Jednym z najważniejszych rzeczy jest bardzo dokładne opryskanie roślin od spodu. I to jest niesamowicie trudne. Zaraz zobaczycie, jak to jest trudne. Ja tutaj sobie przygotowałem taki najprostszy rzecz, bo chcę Wam pokazać, że możecie to zrobić po prostu u siebie w domu. Bierzecie butelkę od, nawet nie mając opryskiwacza, bierzecie butelkę po płynie do szyb, do mycia szyb i możecie wykonywać zabieg. Owszem, należy mieć rękawiczki, należy mieć maskę, ale ja Wam teraz chcę tylko po prostu poglądowo pokazać, jak to zrobić. Jeżeli będziecie pryskać w ten sposób, to skuteczność zabiegu będzie zerowa. Skuteczność zabiegu będzie zerowa. Musicie pryskać w ten sposób, A najlepiej sobie jeszcze, obracając te pędy, tak, żeby mieć pewność, że właśnie pryskacie dolną stronę blaszki liściowej, tak? I to jest kluczowy element, czyli opryskanie po prostu dolnej strony blaszki liściowej. Jeżeli macie klasyczne opryskiwacze, takie z pompką i macie końcówkę wygiętą, to też musicie mocno penetrować tą końcówką między tymi liśćmi, żeby pokryć dolną blaszkę liściową. Ten preparat ma bardzo fajne właściwości. On, zobaczcie, jak spojrzycie tutaj, to on się niesamowicie równomiernie jakby rozlewa na całej blaszce liściowej. Fajnie właśnie widać to z góry, ona cała jest błyszcząca, bo cała jest równomiernie pokryta tym preparatem i to jest świetne.
Natomiast to musi się zadziać na dolnej stronie blaszki liściowej, nie na górnej. Czyli niesamowicie ważne jest jakość wykonania zabiegu, dokładność. Wszędzie tam, gdzie nie dotrzecie preparatem, przędziorek przeżyje i bardzo szybko da następne pokolenia. Tak? I teraz dochodzimy do drugiego czynnika, który jest niezwykle istotny po to, aby skutecznie poradzić sobie z przędziorkiem za pomocą preparatu Siltag. Mianowicie musimy wykonać kilka zabiegów. Ja uważam, że optymalnie jest wykonać 4 zabiegi. W jakich odstępach te zabiegi powinno się wykonywać? One powinny być uzależnione od cyklu rozwojowego tego pajęczaka. Czyli w takich temperaturach jak teraz, pełnia lata, 30 stopni, sucho, mniej więcej co 5-7 dni z jaj wylęga się następna partia przędziorków. I my, robiąc dzisiaj zabieg prawidłowo, niszczymy te wszystkie ruchome stadia, tak? Za 5-7 dni z jaj wylęga się następna partia ruchomych osobników, które też należy w ten sposób wyeliminować. Więc minimum 2 zabiegi w odstępie 5-7 dni, a najlepiej 4. Dlatego, że wtedy jak gdyby działamy dokładniej. My nigdy nie jesteśmy w stanie praktycznie, nie ma takiej opcji, żebyśmy co do sztuki wyeliminowali wszystkie przędziorki na tej roślinie. Zawsze 1-2 osobniki pozostaną i one będą stanowiły presję na kolejne tygodnie. Natomiast wtedy, kiedy temperatury spadną, zrobi się wilgotniej, chłodniej, po prostu one się będą wolniej rozmnażać i już nie będą stanowić zagrożenia dla rośliny. Teraz rozmnażają się niezwykle intensywnie. Więc 2 czynniki. Jakość wykonywania zabiegu oraz częstotliwość wykonania tego zabiegu. Ale jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Po to, żebyście nie mieli jakichś przykrych niespodzianek, to zabieg preparatem Siltag powinno się wykonywać w specyficznych warunkach. W jakich warunkach? Mianowicie takich, że rośliny powinny jak najszybciej wyschnąć po takim oprysku. Zobaczcie, my tutaj rozmawiamy kilka minut i te rośliny już wysychają. Widzicie? Ten preparat już tutaj wysycha. I tak powinno się zdarzyć. Natomiast odradzam Wam wykonywania tego zabiegu w godzinach południowych, przy pełnej operacji słonecznej. Dlatego, że to też może wpłynąć negatywnie na liście. Czyli albo róbcie to, powiedzmy w godzinach 9, 10, 8, 9, 10 nad ranem, to szybko nam odparuje, albo róbcie to późnym popołudniem, ale nie tak późno, żeby te rośliny pozostały bardzo długo mokre. Teraz mamy godzinę 19 i zobaczcie, wykonałem oprysk, jest, przypuszczam, 26 stopni, czyli dosyć wysoka temperatura, ale nie mam operacji słonecznej, tu jest cień i to szybko wysycha. To są idealne warunki na wykonywanie zabiegu preparatem Siltag. Polecam Wam Siltag z tego powodu, że właśnie tak jak pokazałem Wam, macie często te rośliny albo na tarasie, albo macie rośliny, z których będziecie zbierać warzywa czy owoce, albo macie małe dzieci i używanie wtedy preparatów, takich klasycznych pestycydów, no jest ryzykowne i większość z Was woli unikać stosowania takich preparatów. I Siltag jest moim zdaniem w tym momencie najlepszym wyborem, żeby walczyć z przędziorkiem skutecznie, unikając po prostu klasycznej chemii. I na koniec krótkie podsumowanie. Słuchajcie, jeśli zwalczycie najlepiej w początkowej fazie przędziorka na swoich roślinach, tak, to zobaczcie, rośliny będą rosły tak jak tutaj. Będzie dużo nowych przyrostów. Szybko będą pojawiać się kolejne kwiaty. Tutaj mamy drugie kwitnienie już róży Bienenweide Hellrot, tak? Ta czerwona różyczka to jest już drugie kwitnienie, a mamy połowę lipca.
jest olbrzymia szansa, że prawie wszystkie róże w tym roku będą miały 3 kwitnienia. Jeżeli do 10 sierpnia wykwitnie nam drugie kwitnienie i przytniemy wtedy te rośliny, to jest prawie że 100% pewności, że większość róż zakwitnie jeszcze 3. raz jesienią. Nie zawsze się tak zdarza. W tym roku akurat wegetacja tak przebiegała, szczególnie tu u nas na południu, dość wcześnie, przez dość ciepły luty szczególnie, że róże w większości odmian, prawie wszystkie odmiany powtarzające kwitnienie są w stanie zakwitnąć 3 razy, ale tylko wtedy, kiedy roślina będzie po prostu rosła optymalnie, czyli liście będą pracować tak, jak mają pracować. Natomiast jeśli liście Wam spadną, czy to z powodu czarnej plamistości, czy to z powodu przędziorka, to wtedy jest totalne zahamowanie rośliny i roślina potrzebuje miesiąc czasu, żeby w ogóle wrócić do życia, żeby się pozbierać. I osłabiona wchodzi w zimowanie, dużo gorzej wygląda, mniejsza, w ogóle nie daje nowych przyrostów, bardzo słabo kwitnie. Także warto poświęcić dosłownie pół godziny na to, żeby pół godziny czy godzinę na to, żeby zlustrować swoje rośliny i wykonać ten zabieg siltakiem. Zrobić tak 4 razy, a Wasze róże będą po prostu w idealnej kondycji. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w następnym filmie.